Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Croeso cynnes iawn i chi. Fydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a gwydred o ddiod. Gewch chi gyfle i wneud hynny nawr wrth i ni fwynhau ein hemyn cyntaf. Croeso i chi gyd. Molwch yr arglwydd, fe naid mola'r arglwydd. Molaf yr arglwydd tra byddaf byw, cana fawl i'm diw tra byddaf. Peidiwch ag ymddiried mewn tywysogion, mewn unrhyw un all waredu. Bydd ei anadl yn darfod ac yntau'n dychwelyd i'r ddeiar, a'r dwyrnod hwnnw derfydd am ei gynlluniau. Gwyn ei byd y sawl y mae Duw Jacob yn ei gynorthwyo, ac mae obaith yn yr arglwydd ei dduw, creawdwr nefoedd a deiar ar môr, a'r cyfan sydd ynddynt. Y mae ef yn cadw'n ffyddlon hyd byth ac yn gwneud barn ar gorthrymedig, a mae'n rhoi bara i'r newynog, y mae'r arglwydd yn rhyddhau carcharorion, mae'r arglwydd yn rhoi golwg i'r deillion, ac yn codi pawb sydd wedi darostwng, mae'r arglwydd yn caru rhai cyfiawn. Mae'r arglwydd yn gwylio dros y dieithriaid ac yn cynnal y weddw ar amddifad. Y mae'n difetha ffordd y drygionis. Bydd yr arglwydd yn teyrnasu hyd byth, a Dduw dioseuon dros y cenedlaethau. Molwch yr arglwydd. Ni chleisio ddim o
Mewn rhaglen arbennig o dechrau canu dechrau canmol nos Sul diwetha, yr 11 o Hydre o neuadd Dewi Sant Caerdydd, fe gafodd Huw Edwards y fraint o ddatgelu canlyniad emyn i Gymru am eleni. Dewiswyd rhestr fer o 20 emyn a chanwyd y 10 ucha. Ac fe ddatgelwyd ta'r emyn a dderbyniodd y mwyaf o bleidleisiau oedd o'r tyred i'n gwaredu Iesu da, geiriau John Roberts ar yr emyn dôn Bro Aber o waith J. Hayden Phillips. Ac yn ôl yr hyn sydd wedi sgrifennu yn y Cydemaeth i Ganeuon Ffydd, fe gomisiynwyd John Roberts i lunio'r emyn yn dwyn y teitl Gweddi Heddi, gan bwyllgor cerdd Eisteddfod Genedlaethol Llangefni Sir Fôn yn 1983 ar gyfer cystadleuaeth cyfansoddi emyn dôn. Daeth 43 o tôn i'r gystadleuaeth, a'r dôn fuddugol oedd Bro Aber gan J. Hayden Phillips. Daeth y geiriau a'r dôn yn boblogaidd yn syth. A llain y blwyddyn yn ddiweddarach, daeth y dôn Bro Aber i sylw Billy Graham, yr efengylydd o'r Unol Daleithiau, a daeth yn boblogaidd ar gyfandir America. Cyflwynodd J. Hayden Phillips y dôn i blant Aberfan ac Ynys Owen, i gofio am y 116 o blant a laddwyd ym mhentre Aberfan, pan lithrodd rhan o'r domen lo ar syrthio ar ysgol y pentre yn Hydre 1966. Ac mae'n emyn arbennig iawn. Ac o ystyried taw Gweddi Heddi oedd y teitl yr rhoddwyd i John Roberts, mae'r weddi nôl yn 1983 yr un mor bwysig ac yr un mor angenreidiol heddi hefyd. Gweddi am heddwch sydd yma, gweddi am dangnefedd Crist. Mae'r pennill cyntaf'n seiliedig ar yr hanes yn yr 20fed bennod o Efengyl Ioan, yr hanes am Iesu ar ôl i atgyfodiad yn ymddangos i'w ddisgyblion. Dyma'r hanes. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw'r wythnos, yr oedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd i bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn dangosodd i ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Medda Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chi. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechoder rhywun, y maent wedi maddau iddo. Os peidiwch a'i maddau, y maent heb i maddau. Y disgyblion yn ei hofn o wybod bod Iesu wedi groesoelio, wedi mynd i gwarto mewn stafell, y tu ôl i ddrysau clo. Oedd ofn mawr arnyn nhw. Doedden nhw ddim yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd iddyn nhw nawr bod Iesu wedi marw. Ond oedd Iesu ddim yn farw. Roedd Iesu'n fyw. Nid y groes gafodd y gair olaf, ond y bedd gwag. Nid casineb, ond cariad. Ac fe ymddangosodd y Crist byw at gyfodedig yn ei plith. Hynny yw reit yng nghanol y cwmni o ddisgyblion ofnus a dweud wrthyn nhw, tangnefedd i chwi. O'r tyred i'n gwaredu Iesu da yw deisyfiad John Roberts, fel gynt y deithost ar dy newydd wedd, a'r newydd wedd honno oedd gwedd Iesu wedi atgyfodi yn dyre. A'r drysau'n hau at raid an ofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dyhedd. Y drysau yng nghau, a Iesu'n dod i'w plith ac yn llefaru gair i hedd, tangnefedd i chi. A dyma'r deisyfiad, llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau daberth mawr. Ond yw i'n hyfryd iawn. Ac mae'r emyn yn mynd i flaen i ddweud taw yn aberth Iesu ma'n gobaith ni. Smor byd yn gallu gwaredu hunan, smor byd yn gallu gwella'i hunan. Mae dillie'r byd o fynd ati i weithredu yn gwneud dim ond achosi mwy o ddrwg. Arfau a bomiau a rhyfela
a thrais ac anghyfiawnder. Na, smon ni'n gallu gwella'n hunain. Ond yr hyn allwn ni wneud dros ein hunain, fe wnaed hynny droson ni gan Dduw, yn aberth Iesu Grist, yn daberth di y mae'n gobeith ni o hyd, bydd yr emyn. A doedd y disgyblion oedd yn cwato tu ôl i ddrysau caeedig ddim chwaith yn medru dod o hyd i dangnefedd ohono'i hunain. Oedd angen help o'r tu fas i'w dod nhw nôl i berthynas â Duw. A falle bod y drysau wedi cael gyda ni heddi hefyd. Asmod drysau yn rhwystro Crist rhag dod mewn, cofiwch, ond i ni adael iddo fe wneud hynny. Un o'r camau mwyaf i gymryd yw cyfadde bod angen help arno ni o'r tu allan i'r drws. Cyfadde na fedrwn ni wneud ein hunain, ond mae Iesu'n awyddus sy'n dwy'n ni nôl i berthynas â Duw. Ac o fod mewn tangnefedd â Duw, bod mewn tangnefedd a'n gilydd hefyd. Pan fydd trefn arno ni, fe fydd trefen ar ein byd ni. Tydi gyfryngwr byw rhwng Duw a dyn, rho yn ein calon ras i fyw'n gytun. Ie, o'r tyred i'n gwaredu, Iesu da. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Na dim ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Lle'r ydwydd a'r brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r gwrdd giliedig llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen dan goron ddraen. Berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn. Gadewch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r sacrament hwn. Wy'n darllen o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied.
Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, medde Paul, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe torodd y dywedodd, hwn i fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro arafwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Edrych arno ni nawr o Dduw wrth i ni gyfarfod a'n gilydd o amgylch y fwrdd di. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon, ac am gyfle i gyd addoli pa le bynnag yr un ni ar hyn o bryd. I ni'n diolch i ti am wyrth byd technoleg, a'r byd digidol hwn sydd wedi bod cymaint o gymorth i ni dros y 19 mis i 2 flynedd diwetha yma. Gynawr o dad nefol wrth i ni syllu ar y bara'r gwyn sydd o'n blaen ni. I ni'n diolch i ti am yr elfennau naturiol hyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddrylliwyd drosom ar y groes, ac o waed Iesu ar hedodd ein mwyn. Bendithio ar wledd hon nawr o dad, a phawb ohono ni a fydd yn cyfranogi ohoni. Cyfeirian meddyliau a'n calonau tuag at Galfaria, wrth i ni gofio unwaith eto pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Gyn ni'n cofio am ein byd ni heddi arglwydd mewn gweddi. I ni'n cael ein hysgwyd i'r byw wrth i ni ddysgu rhyw bethau am ein byd ni a gweld rhyw ddelweddau o flaen ein llyged ni ar ein sgriniau, am y pethau sydd yn cymryd lle yn ein byd ni, gormes a thrais ar y fela. I ni'n gweddio am heddwch yn ein byd ni, ond i ni'n gweddio hefyd am dangnefedd Iesu yng nghalon pob person. I ni'n gweddio dros cynhadledd COP26 yn Glasgow, gweddio dad a byddi di yn estyn y ddoethineb i arweinwyr llywodraethau'r byd, wrth iddynt drafod a dod i benderfyniadau sydd yn effeithio ar ddyfodol y blaned hon. I ni'n diolch i ti am dy greadigaeth di arglwydd yn gyfan gwbl, ac yn rhan o dy greadigaeth di, yr ydy ni bob yr un ohono ni, yn blant i ti. Helpa ni felly arglwydd i ymddwyn yn rasol ac yn ymyneddgar tuag at ein gilydd, ac yn barchus hefyd. Helpa ni arglwydd i wneud ein gorau i hybu heddwch a chyfiawnder yn ein byd ni. A dy'r tyrod y dangnefedd o dad di'n calonau ni bob un, tangnefedd Iesu, tangnefedd na all y byd ar ei orau roi ni, na'r byd ar ei weithaf ei ddwyn o ddiarno ni. Cew ein weddi felly a maddau ni bob bai a phechod yn derbyn di. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg, can eseiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri yn eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, a fwn bawb o hwn.
Oherwydd bob tro byddwn yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed o'r cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa hon heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Byddwn ni'n diweddu'n hoedfa drwy wrando a chanu. Hefyd os hoffech chi emyn mawr John Roberts i Dôn Bro Aber gan J. Hayden Phillips o Tyred i'n Gwaredu Iesu Da. Emyn i Gymru 2021. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll.